Frankitu? Kaj še? Daj papa Frankitu dedato. Daj ti papa deda. Pa komu bo še papa dal? Pa komu še? Dediku. Dediku? Kaj pa neni? Neni papa. Povej, da se s traktorjem voziš. A si priden? Ale, pet se pelat. Daj mamici čaja prines. Daj pet pa pokazati, kako pelješ. No, daj. Kako se boš peljal? No, daj tam, daj traktor vleč tam, pa se pelej. Ja, tukaj ga pelej, tukaj. Lej. Daj, obrni ga, pa se pelej. Tako. No, zdaj ga pa dol obrni. Tukaj dol, lej. Tam stavili smo Fergitu. No, zdaj se pa obrni. Ne, tam ne. Prid. No, daj. Na pedale nogice. Bravo. Daj pomahaj.